Kaunti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto athĩnĩkĩe mathĩna ma malelũ ala me ungu wa silikalĩ nene maseũvw'e. Aiweta ekali ma Masakũ mena aki ya kũkwata maendeeo kwa kwĩtha maumasya koti. Wavinya aumya wĩtano kavindanĩ kala evikĩte ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Saint Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ kũya Kalakala Masinga, vala ĩngĩ wakũlya ateti mevethane na ũteti wa mbumangano. Aiweta maendeea ũu ta aka nĩmeũkwatana na kũvetanga ateti aya ivĩlanĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kanisanĩ wa Saint Mary's Ĩtũndũ Imũnĩ, ũla wĩ Kalakala Masinga, nĩwaelesye kana nthĩ ya Kenya yĩenda mũuo, ĩndĩ ti ngavano na mũtheano ya ũtũmĩa amũika kũkĩlya nduuthĩ. Sisi kama viongozi tuko supposed kusaidia vijana wetu, sio kuwatumia vibaya. Na tena viongozi wengine nawaangalia, hadi nacheka, nawauliza viongozi, nyinyi kweli mnapenda nchi yenu? Kwa nini mnataka kuchafua Kenya? Kwa nini mnataka kuharibu Kenya? Mkiharibu hii Kenya, wamama na watoto ndio watapata shida. Hawa wanaume wako na vita mingi zao, tafadhali wachaneni nazo. Kila mtu aende aombe kura vile ako supposed kuomba kura, aongee na raia huko mbele, raia itadecide kama itapatia mtu kura ama itampatia. Maneno ya kuleta machafuko Kenya, muachane nayo. Hii nchi ni yetu, sisi hatuna nchi ingine. Na sisi mkiendelea kama hivyo, sisi kama kina mama tutashikana na tutawaambia. Na hata saa hii kina mama wanasema muache nini? Wawache vita. Wakina mama mnasema waache vita? Ni nani mnataka vita nyinyi? Watu wawache vita bwana. Hii nchi ni yetu, we need peace. And our bishop, bishop yetu alituambia pia. Our bishop was very clear. Our bishop wants peace. We want peace as a country. Politics come and go. Siasa zinakuja na zinaenda. Zikienda, kama tumeharibu nchi yetu, sisi tutakuwa wageni wa nani? Hatutakuwa wageni wa mtu. Ũndũ wĩ ũvo nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa silikalĩ ya katĩ kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kwa kũminũkĩlya mĩlati ĩla yambĩĩiw'e na yatiilwe katĩ ya malelũ, ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ndaweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩvaa koti ta mbaĩ ila ingĩ na yĩna haki ya ũkwata maendeeo. Ningependa kuambia national government, kuna vitu mingi hapa Machakos zimeneglectiwa. Na sasa tunaenda mwaka wa siasa. Ukiangalia hii barabara ya Kalakala, hii barabara iko hapa, hii ni ya national government. Walisema wanatuma contractor, hakuna contractor kwa site, hata barabara imeharibika. Tunawauliza na tumewashawaandikia barua. Sisi kama county government tuko na jukumu ya kuandikia barua na kuwaelezea. Sisi tumeshawaelezea hizo barabara wakuje watengeneze. Barabara ya Matuu Ekalakala, hiyo ni ya national government. Nawauliza tafadhali, the Kamba people also pay taxes. We pay taxes kama watu wale wengine. Kwa hivyo mabarabara zetu zikuje zitengenezwe. Ile ingine ni Mwala Kilimani Road. Hiyo ni ya national government, sio yangu. National government ikuje itengeneze hiyo barabara because we pay taxes just like everybody else. Barabara ile ingine ni ya Konza Katumani Road. Hiyo ni ya national government. Ikuje itengeneze barabara. Na mimi hilo anataka, every time the national government inataka kitu, hata inataka mashamba ijenge soko, mimi hata sipingi, mimi naendaga naonyesha jengeni hapo, although the markets are devolved. Ve mũndũ ũlea kĩndũ kĩyũka kwa we, we ndombe na wĩa wakwa ĩ, ũmbakie ĩ, tyo kĩwanza ndombakie soko. Nye ndiũkwony'a we, no tũmĩe imbesa kũndũ imbakia soko ĩ, nũndũ imbesa waĩle ũmete nĩ kenda nĩke ata? Nĩthũkũme, lakini walea nye kwa nĩna thĩna. Ndwĩkale nasyo ndiũkwony'a kĩwanza ũmbakie na wathiĩ soko yĩ mbee yo yao. Soko nĩ mbee yo yitũ. Mũndũ mwĩ ekalaa ata? Ou. Ve lelũ wa Kangundo Mwala Road. Na w'o ũsembethyo mamine nĩ wa national government. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.